Donnez-moi une épouse, une fille au cœur pur. Si vous obéissez, je rendrai la pluie. Si vous refusez, je réduirai Zalémon en poussière avant le coucher du soleil. Un cœur pur? Regardez Azéline. Elle est la plus vertueuse. Elle n'a jamais menti, jamais volé, jamais péché. Coraya, je suis ta sœur. Qu'est-ce que tu fais? Mais la mort ne vint pas. Une main tiède se posa sur son épaule. Elle ouvrit les yeux. Le Guimbé se tenait devant elle, mais sa voix n'avait plus la brutalité du tonnerre. Elle était basse, presque triste. « Tu es blessé, n'aie pas peur. » Il cueillit une feuille étrange, dont la surface brillait d'une lumière douce, et l'appliqua sur ses plaies. La douleur disparut aussitôt. Azéline le regarda, stupéfaite. « Vous me soignez? Je croyais que vous étiez un monstre sans cœur. » Le Guimbé détourna légèrement la tête, comme honteux. Parfois, le monstre n'est pas celui qui porte des griffes. Monte. Nous n'avons pas le temps. La nuit s'abattit sur la forêt. Le silence devint si profond qu'il semblait avaler les sons. Puis, dans l'obscurité, 2 yeux rouges s'allumèrent. Un tigre d'ombre surgit et bondit vers Azéline. Elle hurla. Le Guimbé se jeta devant elle. Le choc résonna comme un arbre frappé par la foudre. Le combat fut brutal, terrifiant. Le monstre protégeait la jeune fille avec son propre corps. Finalement, d'un mouvement violent, il repoussa la bête qui s'enfuit dans la nuit. Mais le Guimbé s'effondra, une profonde entaille saignant le long de son flanc. « Tant que je respire, rien ne te touchera », murmura-t-il. Azéline déchira sa robe et banda sa blessure avec des gestes tremblants. « Pourquoi faites-vous cela? Qui êtes-vous » Le Guimbé leva les yeux vers la lune presque pleine. « Jadis, j'étais roi. Je m'appelais Zérak. Mon propre frère, Corvat, m'a trahi et maudit. Si nous n'atteignions pas la cité avant la pleine lune, je deviendrai une bête sauvage pour toujours. » Il attrapa doucement son poignet. Sous l'oreiller de mon frère se trouve une fiole verte, l'essence de la terre. Je ne peux pas la toucher. Toi seul peux la voler. Azéline trembla. Voler un roi? Mais je ne suis rien. Tu es mon seul espoir. Si tu échoues, je deviendrai un monstre complet. Et la première personne que je dévorerai, ce sera toi. Ils marchèrent tous et toute la nuit, guidés par la lueur froide de la lune. Les pas du Guimbé faisaient trembler la terre humide, tandis qu'Azéline avançait à ses côtés, partagée entre la peur et une étrange confiance qu'elle ne s'expliquait pas. À l'aube, ils atteignirent enfin les murailles gigantesques de la cité royale. Les pierres noires qui formaient les remparts semblaient vibrer d'une magie ancienne. Le Guimbé s'arrêta brusquement, comme frappé par une barrière invisible. Il recula légèrement, sa peau reptilienne frémissant comme si elle brûlait. « Je ne peux pas franchir ces murs », déclara-t-il d'une voix basse. « La magie de mon frère me détruirait. Tu dois y aller seule, Azéline. » La jeune fille observa les tours de pierre qui s'élevaient vers le ciel. Son cœur battait si fort qu'elle avait l'impression que les gardes pouvaient l'entendre à des kilomètres. « Et si je me fais prendre ?» murmura-t-elle. Le Guimbé la fixa longuement, ses yeux brillant d'une inquiétude qu'il ne parvenait plus à cacher. « Alors tout sera perdu. Pour moi et pour toi. » Azéline hocha lentement la tête. Elle inspira profondément et s'approcha des remparts, se glissant dans l'ombre des murailles, comme une silhouette furtive. La nuit tomba lorsque la jeune fille atteignit enfin le cœur du palais. Les couloirs étaient éclairés par des torches vacillantes qui projetaient des ombres tremblantes sur les murs décorés d'or et de fresques royales. Chaque pas d'Azéline semblait résonner trop fort. Elle retenait sa respiration, avançant lentement, priant pour que personne ne l'aperçoive. Elle finit par atteindre la chambre royale. La porte était entr'ouverte. Azéline poussa doucement le battant. À l'intérieur, Corvat dormait sur un lit gigantesque entouré de draperies sombres. Son visage, éclairé par la lueur des torches, était tordu par une expression dure et cruelle, même dans le sommeil. Sous son oreiller, une lueur verte pulsait faiblement. Azéline sentit son souffle se bloquer dans sa poitrine. Elle s'approcha, pas après pas, son cœur martelant ses tempes. Elle tendit la main lentement, millimètre par millimètre. Corvat remua dans son sommeil. Une dague glissa de sa manche et tomba sur le sol avec un cliquetis métallique à 2 centimètres des doigts d'Azéline. Elle se figea. Le silence devint insupportable. Puis le ronflement du roi reprit. Azéline serra les dents,
glissa sa main sous l'oreiller et saisit la fiole verte. Elle la serra contre sa poitrine, incapable de retenir un sourire tremblant. « Je l'ai, » murmura-t-elle. Elle recula lentement. Mais soudain, une main glaciale referma violemment ses doigts autour de son poignet. Les yeux de Corvat étaient ouverts. Il ne dormait plus. « Tu croyais pouvoir me voler, petite peste ?» Azéline ne réfléchit pas. L'instinct de survie prit le dessus. Elle se pencha et mordit la main du tyran de toutes ses forces,